Nyan syara meutuwah, masa teuh bak droe duek. Ha, barokon dikheun keu gob duek. Meunyoe gob duek barokon dikheun gob peungkhianat. Ha. Barokon watée meunyoe watée pemilu jipeugah, meunyoe talô PA akan konflik lom. Akan dihapus JKA. Uroe nyoe ureuëng droe duek jihapus JKA. Judul jih nyang pat bukan dihapus, tapi dicorek. Sama dengan sama cit. Ha, dihapus ngon dicorek nyan sama cit. Hana lé. Teunama uroe nyoe dicorek sama ngon dihapus. Maka uroe nyoe, dum awak droe teuduek uroe nyoe hana jeulaih. Ya kan? Jeuet tapeugah total hana jeulaih. Mandum pike keuntungan droe, mandum pike keu keuneuk buet droe. Jadi uroe nyoe, toh si nyang beutôi duek inan. Dum awak nyoe ka PA mantong duek inan, han ék jipeugét nanggroe. Apalagi gob duek. Sama dengan sama cit. Uroe nyoe, kiban tacok peunutôh nyang jeuet tapeugét nanggroe lom. Solusi nyoe bak lôn pulang. Kayée-kayée nyang ka neukoh lé ureuëng droe, lé peutinggi-peutinggi, lé KPA uroe nyoe, pulang kayée rakyat Aceh. Kamoe akan peureulée lom ata nyan. Kot éh masa jabatan awak kah kamoe peujuang ata nyan. Awak kah ka sép meunan ka peujuang, ék keunan bu droe geuh. Hah? Awak kah ka sép meunan. Hana ka pike lé keu nanggroe. Jadi uroe nyoe pulang kayée kamoe nyang ka meukoh. Nyang ka awak kah koh. Kutanda mandum, padum droe ureuëng peungkhianat nyan di Aceh, ha? Peutinggi-peutinggi kutanda mandum. Ka hana kutanda. Darah até kamoe rakyat Aceh, lagée nyang ka peulaku lé awak kah lé peutinggi-peutinggi uroe nyoe. Hana teuhargai peujuangan. Hana teuhargai peukombatan-kombatan, hana teuhargai rakyat Aceh nyang ka lheueh beukorban, nyang ka lheueh keu titek péng bacut-bacut sapo untuk bloe kayée nyan. Memang peungkhianat total awak kah. Wahai KPA, KPA laknatillah. Hah? Kamoe rakyat Aceh meudarah até, watée takalon peurmainan awak kah peutinggi-peutinggi uroe nyoe, meudarah até 20 thon ka. Hah? 20 thon ka damé. Hah? Mantong ka peugah peujuangan akan dijalankan. Saba ilée, saba ilée. Peue saba lama keuh? Hah? Laknat awak kah mandum. Hah? Kamoe harab, hah? Bak awak kah. Meunyoe ka khianat peujuangan nyoe, meunyoe ka éh noe peujuangan awak kah, éh masa jabatan, hah? Ta-ta abéh awak kah, sampai aneuk cucoe nyan ta keturunan-keturunan awak kah peungkhianat mandum. Peungkhianat awak kah. Awak kah éh nan peujuangan awak kah. Hah? Éh pangkat dan jabatan, keu éh nan peujuangan awak kah. Éh jeuet keu gubernur, éh jeuet keu bupati, éh jeuet keu dewan. Na keu éh nan peujuangan awak kah. Jadi kamoe rakyat Aceh hana peureulée haba panyang lé. Kayée kamoe nyang ka meukoh beureugon, rakyat Aceh. Hah? Kayée rakyat Aceh nyang ka meukoh beureugon, pulang. Hah? Hana peureulée tabah seuleuh that lé. Meunyoe ka nyoe kayée kamoe nyang ka lheueh meupulang, awak kah ho kajak-kajak lé. Memang kayée kamoe hana meupulang ka lheueh meukoh. Hah? Duek aju lam nanggroe na. Duek aju lam nanggroe na. Nikmati pangkat jabatan. Kamoe mupreh. Hah? Peujuangan kah éh noe. Nyan watée gob duek, watée gob duek pangkat jabatan, jeuet gob duek gubernur, ka peugah gob hana jeulaih. Uroe nyoe awak kah duek keu gubernur. Hana jeulaih. Ka kapoh JKA. Hah? JKA ka teuhapôh. Memang laknat awak kah. JKA nyan kon ta ihab awak kah. JKA nyan, JKA nyan ta peujuangan rakyat Aceh dan kombatan-kombatan. Na prang di Aceh lahé lah JKA. Uroe nyoe awak kah. Mangat that awak kah ka jorek JKA. Ata rakyat Aceh han. Kaya gasien mandum sama. Nikmati sama-sama ata nyan. Hana pandang bulu. Bang ka duek kah hana ka jorek JKA.